Arestado ang sarong lalaki makalis na magpositibo ang ikinasar na bypass operation kang otoridad sa purok sa Sitio Mayape, Barangay Balukawe, Dimasalang, Masbate. Alas 2:41 nin hapon ka nakalis na Biyernes. Binisto ni Police Colonel Lian Van de Velde ang Provincial Director kang Masbate Police Provincial Office ang suspect na sarong 49 anyos na lalaki asin residente ka nasambitan na lugar kung sa inakuha sa suspetsado ang 50 gramo ng shabu na may kantidad na 350,000 pesos. So pag ganito ang nakukuha natin na illegal drug, syempre medyo ito, kumbaga sa hindi na ito street level pushing kasi 50 grams na. Sigun sa direktor, haloy ng pigbabantayan kang otoridad ang hirukan suspect makalis na ikantakan mga kabarangay kaini. Mga nasa community sectors, nagpapasalamat po kami sa pagsuporta nila sa continuous information na binibigay sa kapulisan natin para ma-maintain natin ang peace and order, especially dito sa ipinagbabawal na drug. Mientras tanto, nakakulong naman ngunyan ang sarong newly identified high-value individual sa pigkasan na bypass operation sa Barangay Marintok, Mobo, Masbate. Alas 6:30 nin aga kasudma. Binisto ang suspect na si alias Bon, 25 anyos, sarong mekaniko asin residente ka na sambit na lugar. Nakuha sa posisyon kan suspect ang 84.95 gramo ng shabu na nagkakantidad ng 588,000 pesos. Parehong naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mae Arango.